Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Tov mienh muoz muangx siang-maengc, meih zuqc buangh jiex naanc zingh nyei fai? Butv baengc buov in yaac zuqc mienh hoic, zuqc mienh zouv doqc, jomc kouv ndortv naanc taux ndoqv. Haiz maaih lamh hnamv dorngc, kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maaih mienh buonc. Yie cuotv haaix seix daaih maaih haaix dauh hnamv, hnamv taux yie ganh nyei maengc, hnangv gaax maaih ganh nyei lungh ndiev, ndongc haaix nzauh maaih mienh korv-lienh, hnamv taux oix daic yaac maaih noic duqv jiex dangh. Se gorngv haaix dauh muoz-doic haiz ganh nyei maengc maiv maaih lamh hnamv, yie maaih kuv fienx oix taan mbuox meih. Meih gunv liouh hnyouv zimh muangx naaiv deix fienx mingh. Tin-Hungh ndongc naaiv hnamv mienh, cingx zorqv nduqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, ziouc maaih zuqc mienh, mv baac duqv yietc liuz maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv kuv fienx haih tengx meih hiuv duqv, Ziouv Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv meih sienx, ziouc duqv njien-youh siang-maengc. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Yie mbuo naaiv bung caux jienv hmuangv doic, jiu-baang doic se yietc zungv longx nyei. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Ziouv Yesu zunc hieh guaiv mienv cuotv. Naaiv se Ziouv Yesu zoux da'faam nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Naaiv se yiem Maako 1 zaang 21 taux 28 yiemc. Maako 1 zaang 21 taux 28 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv tov Wuonh Ceng fin-saeng dorh mbuo doqc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngh haic. Yesu caux ninh nyei sai-gorx mingh taux Kaa^be^naa^um Mungv. Taux Dingh Gong Hnoi, Yesu mingh wuov wuic dorngh njaaux mienh. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic, weic zuqc ninh njaaux nyei waac maaih hatc maaz. Ninh njaaux maiv hnangv njaaux leiz nyei fin-saeng. Wuov zanc, liemh zeih maaih dauh zuqc hieh guaiv mienv muoqv nyei mienh bieqc ninh mbuo nyei wuic dorngh nauc-nauc nyei gorngv, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu aah! Meih maaih haaix nyungc guen zuqc yie mbuo? Meih daaih naaiv oix mietc nzengc yie mbuo? Meih haaix dauh yie hiuv nyei. Meih se Tin-Hungh nyei wuov dauh Cing-Nzengc Mienh. Yesu hatc wuov dauh mienv, Maiv dungx ko lo. Cuotv naaiv dauh mienh nyei sin daaih maah! Wuov dauh hieh guaiv mienv bun wuov dauh mienh ndatc-ndatc nyei ciou, ngauh-ngauv nyei heuc jienv cuotv mi'aqv. Zuangx mienh mbuoqc horngh haic, laanh ziouc naaic laanh, Naaiv haaix nyungc orqv? Siang-njaaux nyei leiz fai ni? Naaiv laanh mienh maaih hatc maaz hatc hieh guaiv mienv, mienv yaac muangx ninh nyei waac. Yesu nyei mengh dauh ziouc siepv-siepv nyei singx gormx Gaa^li^li Saengv. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei hungh. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei hungh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei hungh. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei zuiz. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei zuiz. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei zuiz. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex mienv nyei zuiz. Mbuo zaangc Ziouv Yesu, mbuo zaangc Ziouv Yesu, mbuo zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mienh. Mbuo zaangc Ziouv Yesu, mbuo zaangc Ziouv Yesu, mbuo zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mienh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, mbuo zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mienh. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, mbuo zaangc Ziouv Yesu nyei kuv mienh. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex orv nyei hnyouv. Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex, Ziouv Yesu hingh jiex orv nyei hnyouv. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex orv nyei hnyouv. Aa^le^lu^yaa, aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex orv nyei hnyouv. Naaiv deix Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu nyei maengc hnangv haaix nor. Yiem Lugaa 19 zaang da'10 yiemc wuov, Ziouv Yesu gorngv, Yie daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Naaiv se benx Ziouv Yesu nyei eix, benx Ziouv Yesu nyei hnyouv, benx Ziouv Yesu nyei maengc. Weic zuqc Tin-Hungh fungx ninh nyei ndoqc Dorn yiem tin-dorngh njiec naaiv baamh gen, se weic oix bun Ziouv Yesu daaih lorz yaac njoux dingx laaih nyei mienh. Hnangv naaiv yiem Ging-Sou ziex norm dorngx mbuo cingx daaih haiz Ziouv Yesu mingh taux haaix norm dorngx, ninh yaac oix lorz dorngx njaaux mienh. Se gorngv doix zuqc Dingh Gong Hnoi, se benx mbuo nyei leiz-baaix hnoi wuov, Ziouv Yesu ziouc mingh wuic dorngh njaaux mienh camv, weic zuqc norm-norm Dingh Gong Hnoi mienh oix gapv zunv mingh wuic dorngh weic muangx Tin-Hungh nyei waac, weic muangx Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Yaac hnangv ih zanc mbuo nyei ziangh hoc nor, se gorngv haaix dauh hnamv Tin-Hungh nyei mienh nor, maiv gunv ninh mbuo mingh nziaauc taux haaix norm laangz, taux leiz-baaix hnoi nor, ninh mbuo zungv oix mingh lorz leiz-baaix dorngh zoux leiz-baaix, caux jienv mienh buoqc zaangc Tin-Hungh, caux jienv mienh ceng Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh nyei waac. Maaih deix ninh mbuo yaac taan Tin-Hungh nyei waac bun ganh dauh muangx. M'daaih hnangv meih mbuo maaih ziex dauh a'hneiv yaac jorm hnyouv zoux naaiv deix gong nor, Meih mbuo a'hneiv yaac jorm hnyouv nyei mingh zunh kuv fienx bun maiv gaengh haiz jiex Tin-Hungh wuov deix mienh muangx. Naaiv se benx longx haic nyei gong, Tin-Hungh a'hneiv nyei gong, Ziouv Yesu a'hneiv haic nyei gong, hnangv buov hung benx ndaang nyei qiex bun Tin-Hungh nor. Ging-Sou gorngv, Ziouv Yesu zunh jienv doz fai Ziouv Yesu njaaux jienv mienh maiv gaengh lauh taux ndaamv-jauv nyei ziangh hoc, maaih dauh mienh zuqc mienv gunv jienv ninh, zuqc mienv yiem jienv ninh nyei hnyouv. Ninh ziouc jiez sin daaih nauc-nauc nyei heuc jienv gorngv, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu aah! Yie mbuo maaih haaix nyungc guen taux meih? Meih daaih naaiv oix mietc nzengc yie mbuo fai? Meih dongh haaix dauh yie mbuo hiuv nyei. Meih se dongh Tin-Hungh nyei Cing-Nzengc wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, mienv zungv zieqv duqv Ziouv Yesu. Mienv zungv hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Mienv zungv hiuv duqv Ziouv Yesu dongh Tin-Hungh nyei Cing-Nzengc wuov dauh. Mienv zungv hiuv duqv Ziouv Yesu dongh maaih qaqv maaih lingc mietc nzengc ninh mbuo wuov dauh. Mienh muoz-doic aac, naaiv norm dorngx njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh gorngv, mbuo gauh horpc zuqc zieqv duqv Ziouv Yesu dongh maanc mienh nyei Njoux Ziouv, dongh maanc hungh nyei Hungh, dongh maaih lingc bun mienh duqv yietc liuz nyei maengc, yaac dongh maaih lingc mietc mienh bun mienh ndortv da'nyuoqc wuov dauh. Se gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, dauh dauh ei jienv Ging-Sou gorngv nyei waac bieqc hnyouv, yaac ei jienv Ging-Sou gorngv nyei waac sienx nor, mbuo ziouc gamh nziex Tin-Hungh, mbuo ziouc gamh nziex Ziouv Yesu. Se maiv zeiz gamh nziex Ziouv Yesu hnangv gamh nziex janx-zaqc fai gamh nziex nda'maauh fai gamh nziex naang, mv fai hnangv maaih deix corc gamh nziex janx-daic wuov nor. Mv baac mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo ziouc oix taaih Tin-Hungh. Mbuo gamh nziex Ziouv Yesu, mbuo ziouc oix muangx Ziouv Yesu nyei waac. Se gorngv mbuo muangx Ziouv Yesu nyei waac nor, mbuo ziouc jorm hnyouv gan longx Ziouv Yesu. Mbuo ziouc a'hneiv nyei zoux dongh Ziouv Yesu paaiv bun mbuo zoux nyei gong. Se dongh mbuo caux jienv mbuo nyei jiu-baang doic, dongh mbuo haih caux jienv jiu-baang zoux haaix nyungc gong, mbuo ziouc zoux weic Tin-Hungh, zoux weic Ziouv Yesu aqv. Mbuo nyei jiu-baang gong maaih camv nyei. Maaih deix se maaih zingh nyeic tengx mienh daux gaux. Maaih deix se maaih zingh nyeic orn mienh nyei hnyouv tengx mienh haih sienx wuonv Ziouv Yesu. Maaih deix se maaih zingh nyeic tengx ndortv naanc nyei mienh. Maaih deix se maaih zingh nyeic longc zinh nyaanh dengv zoux kuv fienx nyei gong nyei mienh. Maaih deix se maaih zingh nyeic baaux nzung ceng Tin-Hungh, maaih zingh nyeic dorh nzung, maaih zingh nyeic dorh fu'jueiv caan, maaih zingh nyeic dorh mienh lunx mienh nitv Tin-Hungh, maaih zingh nyeic dorh domh mienh, maaih zingh nyeic dorh mienh gox mienh nitv Tin-Hungh. Mbuo gorngv nzengc lorqc camv gau, da'faanh mbuo nyei jiu-baang zoux nyei gong, mbuo horpc zuqc caux jienv zoux aqv, da'faanh dongh mbuo haih nyei wuov deix. Hnangv meih mbuo maaih deix za'gengh jorm hnyouv zoux Tin-Hungh nyei gong. Maaih deix maaic meih mbuo nyei ngongh, maaic meih mbuo nyei saeng-kuv daaih dorh meih mbuo nyei nyaanh mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Maaih deix meih mbuo ganh zoux ndeic zuangx ga'naaiv daaih. Meih mbuo aengx liouh deix dorh mingh zoux Ziouv Yesu nyei gong, zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mienh muoz-doic, meih mbuo jangx taux norm dorngx nyei fai? Yie gorngv naaiv se maiv zeiz gorngv daaih zuov haaix zanc meih mbuo buatc yie mbuo, meih mbuo zuqc bun deix zingh nyeic yie mbuo fai bun deix nyaanh yie mbuo zoux cie zinh jiex naaiv jiex wuov, maiv zeiz hnangv naaic. Se gorngv Tin-Hungh koi jauv bun mbuo mingh zoux ninh nyei gong nor, zungv maaih jiu-baang fai maaih mienh muoz-doic fongc horc daaih bun mbuo jiex mingh jiex daaih maaih gaux longc nyei. Yiem Laauh deic, yiem Jaav-Zei Guoqv nyei fin-saeng maiv gaengh daaih jiex naaiv Meiv Guoqv deic-bung mangc jiu-baang. Mv baac yiem Taiv deic nyei fin-saeng maaih camv dauh aqv, daaih liuz Meiv Guoqv mangc jiu-baang doic. Dorh Tin-Hungh nyei waac daaih orn naaiv bung jiu-baang nyei hnyouv. Nzunc-nzunc ninh mbuo daaih naaic taux norm-norm jiu-baang, dongh ninh mbuo mingh nyei dorngx. Jiu-baang doic zungv lengc jeiv nyei fongc horc bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv, dongh wuov dauh fin-saeng mingh zoux nyei gong ninh mbuo yaac oix maaih buonc nyei. Maiv gunv ninh mbuo maiv haih mingh, mv baac ninh mbuo tengx deix zingh nyeic wuov dauh fin-saeng nor, fin-saeng mingh zoux nyei gong ziouc maaih buonc benx ninh mbuo nyei yiem tin-dorngh guoqv. Wuov nyungc yie tov naaic deix meih mbuo Jaav-Zei Guoqv nyei yietc zungv jiu-baang doic, caux Taiv Guoqv nyei jiu-baang doic, caux Laauh Guoqv nyei jiu-baang doic, caux zong guoqv nyei jiu-baang doic. Maiv gunv meih mbuo maaih deix yiem ganh norm guoqv yie maiv naaic taux meih mbuo, mv baac yie nyei hnyouv oix bun taux meih mbuo dauh dauh fih hnangv nyei. Dongh meih mbuo buatc meih mbuo nyei fin-saeng fai mbuo juangc laangz fai juangc guoqv nyei fin-saeng mingh zoux kuv fienx nyei gong, meih mbuo bun deix baav zingh nyeic tengx ninh mbuo maaih qaqv mingh nyei fai? Ziouv Yesu mingh paaiv ninh mbuo zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, dorh kuv fienx nyei nyim mingh haaix bun maiv gaengh sienx nyei mienh. Se gorngv doix zuqc Tin-Hungh zoux gong yangh ninh mbuo nyei maengc mingh, ninh mbuo haaz kuv fienx nyei nyim ziangh biouv gitv. Ninh mbuo mingh zunh kuv fienx ziouc duqv mienh ziex dauh fai ziex buonc fai camv nyei goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ninh mbuo zoux gong ndongc naaic longx, tengx maiv gaengh sienx nyei mienh haih duqv goiv hnyouv nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh zoux nyei buonc gong meih haiz maiv oix maaih deix benx meih nyei buonc fai? Se gorngv dongh mbuo buangh Ziouv Yesu nyei ziangh hoc, ninh mbuo nyei faang hlo gau, Ziouv Yesu zorqv zingh nyeic dapv buangv nzengc bun ninh mbuo. Mv baac se gorngv doix zuqc meih nyei fai doix zuqc nyei faang faix nyei, mv baac gu'nyuoz hliouv njang nyei maiv maaih yietc nyungc zingh nyeic nor, mbuo hnangv haaix nor? Meih a'hneiv nyei fai? Yie nor, yie maiv a'hneiv. Weic naaiv mbuo cingx daaih oix zuqc dongh hnyouv juangc jienv zoux Ziouv Yesu nyei gong, dongh hnyouv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Zeiz nyei lorqc, m'nziex yie maaih cie nyei mv baac yie maiv haih zunh doz, maiv haih njaaux Ging-Sou. Yie ziouc dorh yie nyei cie tor jienv ganh dauh mingh zoux Ziouv Yesu nyei gong zunh kuv fienx. Naaiv benx maaih buonc mbuo nyei aqv. Se gorngv mbuo maiv haih mingh, mv baac ganh dauh fin-saeng mingh ganh norm laangz fai ganh norm saengv fai ganh norm guoqv zoux kuv fienx nyei gong, zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, maiv gunv mbuo maiv haih caux jienv ninh mingh, mv baac dongh ninh mingh zoux nyei gong mbuo haiz oix maaih deix benx mbuo nyei, mbuo ziouc haih tengx 50 mbaatv fai 100 mbaatv fai 200-300 mbaatv fai. Mbuo maaih mbu'ziex mbuo tengx mbu'ziex. Laauh deic nyei nyaanh nor, mbuo yaac gorngv m'nziex 10,000 fai 50,000 fai 100,000 mbuo yaac haih tengx duqv nyei, se gorngv mbuo maaih. Hnangv Jaav-Zei Guoqv nor, mbuo nziex gorngv, yie tengx 500, fai tengx 10,000, fai tengx 20,000 fai, mv fai tengx yietc ziux yaac duqv, da'faanh mbuo maaih. Naaiv se gorngv taux mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv, se maiv zeiz oix zuqc zoux. Se gorngv mbuo maiv maaih zinh maiv maaih nyaanh, mbuo yaac mv zuqc bun. Mv baac ndorm-ndorm muonz-muonz mbuo haih jangx jienv naaic deix fin-saeng tengx ninh mbuo daux gaux, tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo maaih qaqv nyei mingh zoux naaic deix kuv fienx nyei gong. Jaav-Zei Guoqv yaac maaih deix jiu-baang doic hnyouv jangv gau hnangv naaiv zoux. Taan ninh mbuo maaih nyei buonc tengx zunh kuv fienx nyei mienh, bun ninh mbuo maaih qaqv mingh zunh kuv fienx. Yie mbuo Meiv Guoqv naaiv bung nyei jiu-baang maaih deix za'gengh jiu-baang doic nyei hnyouv jangv haic. Da'faanh maaih haaix dauh mingh zoux kuv fienx nyei gong nor, wuov dauh yaac bun norm fienx-mbuoqc, wuov dauh yaac bun norm fienx-mbuoqc, wuov dauh yaac bun, wuov dauh yaac bun. Hnangv naaiv se tengx duqv dongh wuov mingh zunh kuv fienx wuov dauh maaih qaqv nyei, hiuv duqv gorngv jiu-baang doic yaac oix maaih buonc caux ninh mbuo juangc zoux gong. Maiv gunv maaih deix ninh mbuo nyei cie-zinh se jiu-baang tengx beu mi'aqv, mv baac dongh jiu-baang doic lengc jeiv fongc horc bun ninh mbuo wuov deix, ninh mbuo mingh taux haaix ndau buatc mienh ndortv naanc, ninh mbuo ziouc haiz nzie deix mienh. Buatc Tin-Hungh nyei bou, buatc Tin-Hungh nyei gong-mienh za'gengh kouv haic, ninh mbuo yaac haih nzie deix. Buatc mienh butv baengc kouv, ninh mbuo yaac haih nzie deix. Mienh muoz-doic aac, mbuo gorngv taux nzie mienh nyei jauv ndongc naaiv camv zoux haaix nyungc ga'naaiv? Weic zuqc mbuo jangx taux Ziouv Yesu gorngv, Yie daaih lorz njoux dingx laaih nyei mienh. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo Ziouv Yesu taux haaix norm dorngx, Ziouv Yesu oix zunh njoux en nyei kuv fienx bun mienh camv muangx, weic oix bun mienh camv haih duqv goiv hnyouv sienx ninh. Weic naaiv mbuo cingx daaih gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo horpc zuqc zieqv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Ziouv Yesu se dongh maanc mienh nyei Ziouv wuov dauh, dongh maanc mienh nyei Hungh wuov dauh, dongh haih njoux mienh yaac haih dingc mienh nyei zuiz wuov dauh. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih gorngv taux maaih ziex diuc jauv mbuo haih juangc jienv zoux Ziouv Yesu nyei gong, juangc jienv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Se gorngv mbuo za'gengh maaih hnyouv juangc jienv zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx nor, mbuo za'gengh oix zuqc siev mbuo nyei ziangh hoc weic Tin-Hungh, siev mbuo nyei zinh nyaanh weic Tin-Hungh, siev kouv naanc nyei jauv weic Tin-Hungh. aengx gorngv nzunc, dongh Ziouv Yesu zunh jienv doz taux ndaamv-jauv nyei ziangh hoc, dongh mienv gorngx wuov dauh mienh ziouc nauc-nauc nyei heuc jienv gorngv, Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu aah! Meih daaih naaiv oix mietc nzengc yie mbuo? Yie mbuo hiuv duqv meih dongh haaix dauh nyei lorqc. Meih se dongh Tin-Hungh nyei Cing-Nzengc wuov dauh. Jangx jienv oc. Mienv zungv hiuv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh nyei. Se gorngv mbuo sienx gau Yesu, mbuo sienx gau Tin-Hungh, mbuo liemh mv hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu haih zoux haaix nyungc, mv hiuv duqv mbuo nyei Tin-Hungh haih zoux haaix nyungc nor, za'gengh korv-fiqv haic. Mbuo yaac duqv jangx taux norm dorngx nyei fai? Ziouv Yesu jiez gorn zunh doz hnangv. Saadaan lorz jauv daaih nyauv ninh, lorz qangx daaih nqaeqv ninh nyei zunh doz waac. Se gorngv mbuo nyei Ziouv Yesu, mbuo nyei Hungh Diex zungv zuqc Saadaan nyauv nor, mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh, mbuo se zoux Yesu nyei bou zeiz nyei fai? Hnangv naaiv jangx jienv oc. Mbuo mingh zoux Tin-Hungh nyei gong nyei ziangh hoc, maiv gunv yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz, maiv gunv yiem mbuo nyei jiu-baang gu'nyuoz, maiv gunv yiem mbuo nyei mungv, mbuo nyei saengv gu'nyuoz, mbuo zoux Tin-Hungh nyei gong yaac maaih ziex nzunc Saadaan lorz jauv daaih dangv mbuo. Maaih ziex nzunc Saadaan oix lorz jauv dangv mbuo, bun mbuo maiv zoux Tin-Hungh nyei gong, bun mbuo benx mienh lueic mienh yiem wuov biauv, maiv jangx taux dongh dingx laaih wuov deix mienh, maiv jangx taux zuotc Ziouv Yesu nyei nyungc zeiv mingh zunh Ziouv Yesu nyei kuv fienx, bun ninh mbuo muangx, bun ninh mbuo hiuv, ninh mbuo ziouc haih sienx Ziouv Yesu, ziouc haih duqv njoux. Maaih deix Saadaan yaac maiv noic duqv mbuo dingh. Maaih deix mienv nyei hungh yaac maiv noic duqv mbuo zoux zuiz ndortv zuiz nyei kuotv. Mv baac ninh haih lorz jauv bun mbuo butv baengc yaac haih maaih duqv nyei, hnangv Saadaan hoic Yopv wuov nor. Mv baac korv-fiqv nyei, maaih deix za'gengh guai nyei, maaih deix za'gengh maaih banh zeic nyei. Mv baac zuqc Saadaan nduov, zuqc Saadaan nyei koux hlopv jienv ziang naaic ziangx mi'aqv. Dongh mbuo gorngv daaih naaiv se da'yietv nyungc Saadaan hiuv duqv Ziouv Yesu haih mietc ninh mbuo wuov dauh. Da'nyeic nyungc se Saadaan hiuv duqv Ziouv Yesu dongh Tin-Hungh nyei cing-nzengc wuov dauh. Yaac kungx dongh Tin-Hungh nyei cing-nzengc wuov dauh maaih qaqv maaih lingc haih mietc mienv, maaih qaqv maaih lingc haih zunc mienv cuotv. Mienv oix zuqc muangx, oix zuqc ei nzengc Ziouv Yesu gorngv nyei waac. Tin-Hungh nyei cing-nzengc wuov dauh se Ziouv Yesu ganh aqv. Tin-Hungh nyei cing-nzengc wuov dauh se maanc muotc guei ninh mi'aqv. Yiem lungh yiem ndau nyei lingc yietc zungv guei Ziouv Yesu mi'aqv. Taux setv mueiz nyei hnoi, Ziouv Yesu ganh nduqc dauh hnangv maaih qaqv maaih lingc, zueiz jienv hungh weic dingc maanc mienh nyei zuiz, siemv maanc mienh nyei zuiz. Da'faanh yiem naaiv seix zaangc hnamv Ziouv Yesu, muangx Ziouv Yesu nyei waac, zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv, fu-sux ninh, zoux Tin-Hungh nyei gong wuov deix, taux ziangh hoc Ziouv Yesu oix bun zingh nyeic. Mv baac dongh maiv sienx ninh, doix-dekc ninh wuov deix, taux ziangh hoc zuqc Ziouv Yesu siemv, taux ziangh hoc zuqc Ziouv Yesu dingc zuiz, taux ziangh hoc zuqc Ziouv Yesu mietc, taux wuov norm ziangh hoc za'gengh kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, maiv maaih lamh kaux dorngx aqv. Ging-Sou gorngv, mienh camv haiz Ziouv Yesu njaaux nyei jauv, ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic, ninh mbuo za'gengh peix fuc haic. Ninh mbuo gorngv oix maaih siang nyei jauv cuotv aqv. Maiv haiz maaih mienh njaaux jiex hnangv Ziouv Yesu njaaux nyei jauv maaih hatc maaz. Ziouv Yesu nyei waac maaih lingc. Ziouv Yesu nyei waac yaac maaih zien leiz. Ih zanc naaiv mbuo sienx Ziouv Yesu nyei mienh, gauh camv deix Ziouv Yesu nyei mienh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu haih zoux duqv nyungc-nyungc sic. Cuotv liuz dongh maiv sienx Ziouv Yesu nyei waac, cuotv liuz dongh maiv sienx Ging-Sou nyei waac wuov deix maiv hiuv duqv Ziouv Yesu haih zoux nyungc-nyungc hnangv. Maiv gunv mbuo hiuv duqv Ziouv Yesu haih zoux nyungc-nyungc mbuoqc horngh nyei sic nyei, mv baac se gorngv Ziouv Yesu bun dauh ninh nyei mienh, ninh nyei bou fai zoux naaic mbuoqc horngh nyei sic nor, mbuo dauh dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc mbuo zungv a'hneiv gau, mbuo njien-youh gau, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh zoux naaic deix mbuoqc horngh nyei sic yangh ninh daaih. Mv baac dongh wuov buatc Ziouv Yesu zunc mienv cuotv wuov deix Kaa^be^naa^um Mienh, maaih camv nyei ninh mbuo maiv gaengh maaih siang-ngaengc waac doqc, maiv hiuv duqv Ziouv Yesu haih zoux naaic deix mbuoqc horngh nyei sic, maaih qaqv maaih lingc zunc mienv cuotv. Hnangv naaiv ninh mbuo buatc, ninh mbuo hiuv, ninh mbuo za'gengh a'hneiv haic, ninh mbuo peix fuqv haic. Naaiv bun cing gorngv Ziouv Yesu zunc mienv cuotv, Ziouv Yesu yaac oix bun mienh hiuv duqv ninh benx dongh Tin-Hungh nyei cing-nzengc wuov dauh, benx Njoux Ziouv wuov dauh, benx maanc mienh nyei Hungh wuov dauh. Se gorngv haaix dauh goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu, wuov dauh aqv, Ziouv Yesu oix bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu maiv zeiz zoux mbuoqc horngh nyei sic bun mienh ceng, bun mienh taaih hnangv. Mv baac Ziouv Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic se oix bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv Yesu dongh Njoux Ziouv wuov dauh. Ninh mbuo ziouc haih goiv hnyouv sienx, Ziouv Yesu ziouc njoux ninh mbuo yangh naaic daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv mbuo jangx jienv Ziouv Yesu zoux da'faam nzunc mbuoqc horngh nyei sic. Se gorngv meih mbuo haaix dauh sienx liuz Tin-Hungh, mv baac meih mbuo longc nzuih sienx hnangv, maiv zeiz longc hnyouv sienx nor, meih mbuo oix zuqc goiv hnyouv caux Tin-Hungh zoux horpc, meih mbuo cingx daaih haih duqv Ziouv Yesu nyei en mingh wuov douc. Mv baac se gorngv meih mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh, maiv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv nor, duqv haiz liuz naaiv deix waac tov meih goiv hnyouv sienx aqv. Sienx daaih zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv, ninh ziouc guangc meih nyei zuiz. Meih ziouc maiv zuqc dingc zuiz mv baac oix duqv yietc liuz nyei maengc mingh aqv oc. Baengh orn nyei, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Daaih ganh yie Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo mingh lorz mbiauh nor, ninh mbuo liemh zeih guangc mungh gan Ziouv mingh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo zuqc guangc nzengc baamh gen baengh mbuo nyei jauv, gan Yesu mingh lorz dingh laaih mienh daaih goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu duqv njoux. Ziouv Yesu guangc jienv tin-dorngh, njiec baamh gen weic njoux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu hnamv haic maanc mienh, cingx daaih yiem ziepc nzaangc jaax njoux mbuo. Ziouv sienx lorz duqv nyaanh, jangx ndaatv nyei mienh mingh lorz Ziouv duqv hopv. Ziouv nyei eix oix bun dauh dauh haih duqv goiv hnyouv, maiv zuqc dingc zuiz duqv njoux. Daaih ganh yie Ziouv gorngv, mbuo sai-gorx yie njaaux meih mbuo lorz mienh, hnangv meih mbuo